الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour avek nou size de bann kestion depi Al-Quran. Premie, nou ti get ki kalite de bann kestion. Ena kestion ki vo lapenn demande, ena kestion li vinn depi enn kikenn, oubien depi enn bann dimoun ki zot pena vre lintere de sa. Me malgre sa kestion la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn reponn kestion la, e finn fer zot kone ki si mem zot ankor ena dout lor sa kiksoz ki zot pe demande la, me vwala larepons. Larepons li la, li kler, li net. Larepons se ki sa kiksoz ki zot pe demann apropo de sa la, li pou arive li. Me reg lezot, kifer zot pe dimande zot? Eski vreman zot anvi kone? Eski zot desid pou amenn iman lor la ouswa non? Sa al regle zot problem. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li Rabbul Alamin, linn fer kone ki sertennman zot pou kone. Answit, sertennman zot pou kone. De fwa Allah subhanahu wa ta'ala repet sa. Sa kiksoz de lekel zot pe poz kestion la, zot pou trouv li. E kan zot pou trouv li, zot pou nepli bizin poz kestion la, zot pou fini konn li bien. Sa konsernan premie parti. E inshallah, pou deziem parti, touzour li kontigne lor bann ahwal Yawmul Qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn atraver bann kestion finn servi pou met bann dimoun dan zot plas. Sirtou konsernan bann fos akida, bann fos krwayans ki bann dimoun ena. Allah subhanahu wa ta'ala poz bann kestion a bann dimoun ki ena sa bann fos krwayans la. Pou ki fer? Parski si ou ena enn kiksoz ki korek kan poz ou kestion, ou bizin kapav reponn. Si sa kiksoz ki ou pe fer la, li pena okenn lozik ladan, li pena okenn dalil, li pena okenn prev ladan, letan pe dimann ou, pa kone. Ki fer? Pa kone. Kouma? Pa kone. Abe pa kone, ki pou fer? Kontign swiv pa kone ouswa enn ler pou arete? Sa se enn de bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met bann kestion dan Quran pou adres sa bann pwin la a bann dimoun. Poz bann dimoun kestion pou fer zot reflesi, pou zot al omwin get enn kout, abe, vremem do. Sa tan la nou pe krwar lor la, be kiete sa? Kapav ena bann dimoun, zame inn arive ki linn pans lor la enn kou. Ki fer? Toultan inn montre li, sa koumsa, sa koumsa, sa koumsa, inn aprann li koumsa, inn fer li koumsa. Me zour ki enn kikenn kestionn li, zour ki enn kikenn kestionn li, lerla li pran enn rekil, lerla li reflesi enn tigit. Nou kapav dir sa enn stil ki nou bann lennmi pe servi sa bien avek mizilman. Parski mizilman la osi parey, malgre ki kiksoz lor lekel li pe krwar ena bann repons, me li, li pa finn aprann li koumsa, li avek so bann repons. Li, li pe swiv li avek labitid, avek koutim. Ariv enn zour, linn ariv dan kolez, profeser nek poz li enn kestion enn kou. Letan arive, li pa konn repons, li pa konpran. Ki arive? Li al panse, li ena dout dan so lislam, li al amenn iman lor sa ki profeser inn dir. Enn de bann fason ki nou pe trouv sipozeman, bon, nou bann intelektiel azordi pe kit din, pe ale, ki fer? Parski sa stil la, enn stil fo sa. Kestionn enn dimoun lor kiksoz ki li pe fer, fer li reflesi, e montre li ki sa ki to pe panse la, enn fos zafer sa. To pe baz twa lor enn zafer ki tomem to pa kapav reponn, tomem to pa kapav defann. Ofet, se enn stil ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi dan Quran kont bann selwi ki pe vinn avek bann fos akida, kont bann selwi ki pe fer bann fos claim, kont bann selwi ki pe dir bann kiksoz ki pa existe. Allah subhanahu wa ta'ala servi sa kont sa bann la. Enn stil ki bien marse avek insan, avek natir insan. Olie ki nou, mizilman, nou servi sa stil la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn servi vizavi de sa bann dimoun ki pe sarye sa bann akida ki pa korek la, me nou, nou kit li. Nou, nou pa interese avek li. Me par kont, ena bann ki pa kontan nou, bann la fer letid lor nou Quran pli bien ki nou. Bann la finn trouve ki sa enn zoli fason sa, e bann la pe servi sa pou tir nou depi dan din, pou amenn nou ver bann fos kiksoz dan lekel zot ete, ki fer, akoz zot prepar zot kestion e zot prepar zot bann repons, e nou, nou pa finn et prepare. Donk, soual, kestion ki ena dan Koran, se enn, kouma nou kapav dir, enn zarm ki nou bizin servi. Sa, li montre nou ki nou osi, nou bizin aprann nou din bien, pou ki kan nou gagn kestion lor sa din la, nou kapav reponn. E nou bizin kapav servi sa pou vizavi de bann fos konsepsion, de bann fos krwayans, de bann fos akida, pou fer bann dimoun reflesi, afin ki tir zot depi dan bann foste dan lekel zot ete e amenn zot ver laverite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Ena plizier de bann lexanp koumsa dan Koran. Donk, inshallah, peti a peti, nou respekte nou ti 5 minit. Sak zour, nou pran enn parmi bann lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi dan sa stil la. Dan stil ki kestionn bann dimoun lor bann claim, lor bann kiksoz ki zot pe dir, lor bann kiksoz ki zot pe krwar, e pou montre zot ki sa ki zot pe dir la, li pa baz lor nanye, sa ki zot pe krwar la, li pena okenn stand ferm, ki fer zot ankor pe krwar lor sa bann kalite kiksoz la. Inshallah, nou trap so bann lexanp dan bann lezot sesion, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn lintere pou nou aprann nou din ankor plis, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann piez de sa bann stil de kestion la, kan nou bann lennmi pe servi, ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi nou, fer nou konn sa bann kiksoz la, pou ki nou, nou kapav adres bann dimoun ki pe baz lor bann fos kiksoz, e nou donn fer zot reflesi atraver sa bann kestion la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.